Yog hais tias thaum neb muaj ib lub qhov muag uas pom lwm tus txoj kev tuag, neb ho yuav ua li cas? Ntawm no kuj yog daim video los yog tias daim nam uas muaj lub npe hu tias tas vib xej no na yom. Daim nam kuj txiav los ntawm ib tug poj niam saum lub nkoj na yom, nws kuj tab tom thab nrog ib tug me nyuam yaus, tab tom sib thab zoo tshaj plaws thiab mas nws kuj tau poob siab thiab yom, vim tias nws tau pom ib tug dab nyob tom tus me nyuam ntxhais ntsuag qaum na yom. Ces nws kuj ntshai kawg nkaus li, vim tias tus dab nws tau si kawg nkaus, wow, hais xwb tsis txhua tau ntshai thiab. Thaum ntawd nws kuj sawv ntsug pais saib ua cas cov dab yuav pawg lug nyob hauv lub nkoj xwb. Ces nws paub kiag tias lub nkoj ntawm no yuav mus tsis dhau lawm yom. Ces nws thiaj li thov txhua leej txhua tus tias kom nqis nqis no los lawv tsis kam nqis, nws tias lub nkoj no yuav mus yuav mus tsis tau, nws kom sawv daws nqis tab sis mas lawv tsis kam nws, lawv tias nws yog neeg npab, yog neeg ntawd lawm, lawv thiaj muab nws ntes coj mus pov tseg rau nraum sab nraud lawm. Tam sim no kuj pom lub nkoj ya kiag mus lawm. Ces tib pliag no txawm pom xov xwm lawv hais txog lub nkoj hais tias lub nkoj tau poob tawg, cov neeg ntawd tuag tag nrho li lawm. Tsis yuam kev kiag li. Ntawm no kuj yog peb tus nas ej uas muaj lub qhov muag vib xej puag thaum me me los lawm, uas nws yeej pom dab nrog lwm tus neeg, yog tias nws pom dab nrog lwm tus neeg, tus neeg ntawd yuav tsum tau tuag. Nws pom dab txhua zaus nws hais rau lwm tus neeg los lwm tus neeg yeej tsis ntseeg li vim hais tias lawv tsuas xav tias nws yog ib tug neeg npab. Tam sim no cov tub ceev xwm kuj tau ntes nws mus rau tom tsev tub ceev xwm vim hais tias lawv xav tias thaum lub nkoj poob ntawd tej zaum nws yog tus ua tej yam dab tsi lawm, tab sis mas nws kuj qhia tias nws muaj qhuas xa maj pom cov dab ntawd os. Thaum ntawd kuj muaj ib tug poj niam nws thiaj los phoo kiag nws, ces nws txawm pom kiag tus poj niam ntawd tuag ntawm qhov txias txias uas yog nws raug khov yom. Ces nws kuj qhia rau lawv tias tus poj niam no yuav tuag tom ntej no yog tuag raug dej khov, tab sis cov tub ceev xwm lawv kuj tsis ntseeg thiab, cov tub ceev xwm lawv kuj xav tias nws yog ib tug neeg npab, lawv kuj muab nws cem kawg nkaus li yom. Tab sis ntawm no muaj ib tug txiv neej nws kuj nyiag tab tom saib yom, tus txiv neej no nws kuj ntseeg yam tus poj niam ntawd hais thiab yom. Tam sim no ces lawv kuj muab peb tus nas ej tso los na, vim tias peb tus nas ej tsis muaj xom na kiag qhov txog lub nkoj poob ntawd na yom. Ces tam sim no ib tug kuj yog tias tus txiv neej kuv hais ntawd nws kuj thauj peb tus nas ej mus na yom. Ces mus txog tom tus choj cas nas ej rov qab pom tus dab nyob tom ib tug neeg nws lub ntsoj qaum lawm thiab. Ces nas ej thiaj tau qhia rau tus txiv neej ntawd hais tias tus tib neeg ntawd nws yuav tuag no na yom, tab sis tus txiv neej no nws kuj tsis ntseeg na yom, nws kuj hais tias tus neeg tod nws ua li ntawd ntau zaus nws twb tsis plhaw li os, ces ua cas thib no nws ho plhaw thiab, ces nws thiaj tau tuag mus na yom. Ces tam sim no tus txiv neej no kuj ntseeg nas ej na yom, nws kuj xav rau nws lub siab tias tej zaum muaj txhua tsav txhua yam nas ej hais na yom. Ces tam sim no daim nam yuav qhia tau rau peb tias tus phab ej ces txawm yog tus txiv neej no yom. Ces tus txiv neej no txawm tuaj hais nas ej tias kom ob niag mus pab cov tib neeg yuav tuag na yom. Ces thaum ntawd nas ej kuj txawm txiav siab mus pab, nas ej txawm tuav ib tug neeg txhais nyiaj npab tias thov koj tos peb nas this koj mam li pais, tab sis tus txiv neej ntawd kuj tsis xoom cai li. Tus txiv neej ntawd kuj tias nas ej yog ib tug neeg npab, lawv tus txiv neej ntawd nws txawm mus lawm, nws yeej tsis xoom cai nas ej li. Thaum kawg nws tawm pais nws kuj mag tsheb nrau ua toog tus kiag lawm vim tias nws tsis ntseeg nas ej cov lus. Ces thaum li ntawd nas ej thiaj li xav txog cov lus phab ej tau hais rau nas ej. Thaum ntawd nas ej kuj txawm txiav siab pais pab txhua leej txhua tus. Ces thib no nas ej kuj txawm txiav siab teev tua, ub, zoo nkauj tiag tiag lauj, teev tua tas khuj kiag poj liab. Ces nws kuj pes nrhiav nws qhov paub mais ne yom, tsis ntev nws kuj nrhiav pom lawm ib tug poj niam muaj ib tug dab nyob tom nws qhov quav lawm thiab. Ua tom pob tw sav, tab sis nas ej kuj pab tsis tau vim tias nas ej tuaj qeeb dhau lawm yom. Qab ntawd kuj pom ib tug txiv neej thiab, nws pom tus txiv neej tab tom yuav raug tua mas mos txwv toog taub hau tuag kiag, ces nas ej kuj caum tus txiv neej ntawd qab mus. Ces kuj nrog tus txiv neej tham tias thov koj tsis txhob mus sab saud, yog koj mus saud ces koj tseem mag tuaj, yuav tsum tuaj. Tab sis tus txiv neej nws kuj tsis ntseeg li thiab. Ces nas ej kuj thauj kiag ib phav kij tias kom koj nyob ntawm lub hab kas fes no ib pliag puas laib no. Tus ntawd kuj tsis au, ib phav kij xwb tsis txaus, kuv yeej tsis au ib phav kij, kuv au ib xees kij xwb, tsov tom tsuam rau nas ej. Ces nas ej kuj tau tham laib nas ej tus kheej, ces nws kuj ntshai nws kuj khiav tawm, tab sis kuj tso phab ej lawv muab ntes tau lawm vim tias lawv xav tias nws tham laib nas ej na, lawv thiaj muab nws ntes pais na yom. Ces lub sij hawm ntawd nas ej kuj tau hais rau phab ej tias thaum nas ej pom yog ib tug neeg tab tom muab tuav es tua mus rau tus lawv nyuam qhuav muab ntes ntawd xwb, kom phab ej ob niag mus pab no. Ces thaum ntawd ces nas ej thiab phab ej ob niag txiav txim siab mus pab lawm yom. Tiam sis ob niag kuj pom ib tug hluas nkauj uas xoom xaiv tshaj plaws, tias tus hluas nkauj ntawd nws txawm yog tus qhab tas kos no nws tus hluas nkauj, ces ob niag kuj coj nws los nrog ob niag tham, ntxias kom tus qhab tas kos no tawm los, ob niag yuav ntes tus qhab tas kos ntawm no, tab sis tus qhab tas kos no kuj tawm los tiag tiag thiab. Ces ob niag kuj tsis tos li, ob niag kuj ntes kiag mus lawm xwb yom. Ces ob niag kuj zoo siab tshaj plaws tias ob niag kev tau ib qho mas lawm, tab sis mas nas ej xav zoo ua cas lub moo nyob rau nws phab maum, tab sis thaum nas ej pom aib yuav muab tus neeg ntawd tua ua cas lub moo nyob rau phab xis, ces nas ej kuj nyuaj siab tshaj plaws li. Tam sim ntawd lub xov tooj kuj nrov nrov tuaj, phab ej txawm nqa mus kiag rau ntawm ib tug tswv, tus tswv txawm hais rau phab ej tias kom phab ej pab mus tos nws niam. Thaum ntawd phab ej kuj mus lawm thiab. Thaum ntawd nas kuj txiav mus ntawm ib tug neeg, nws tab tom mus rau hauv ib lub hoob phais, nws txawm tab tom yuav mus nkaug rau ib tug tib neeg qhov muag, ub, yuav luag nkaug, tab sis kuj sawv tau los rov qab los lawm. Tus ntawd txawm yog phab ej, phab ej ua dab ua tsis yog, phab ej muaj pas las vib xej lawm. Tias thaum phab ej ua tus ntawd txoj hauj lwm, phab ej mus tos nws niam, phab ej mus txog ua cas phab ej txawm yog tus uas lawv twb phom taub hau uas lawv muab khuj ntawd. Ces nws txawm tua ib phom poob rau phab ej taub hau, phab ej tuag kiag ntawm chaw ces lawv coj mus kiag rau nram khw kho mob, coj mus kho. Ces thaum ntawd lawv twb xav tias Phem Eb tuag lawm, coj Phem Eb mus cia lawm xwb, tab sis Phem Eb kuj sawv rov qab los lawm thiab. Tib no Phem Eb zoo nraug tshaj plaws, qhov muag dub nciab ua tsaug los ntshav. Tam sim no Phem Eb los lawm, Phem Eb txawv tshaj plaws li lawm, Phem Eb tus neeg tshaj lij txuj ci tes taw, tshaj lij heev lawm, keej tiag tiag li na Phem Eb. Phem Eb kuj paub vib thim txhawb nrhiav tej ntawd lawm. Thaum ub mas Phem Eb yog ib tug neeg uas quav dev tshaj plaws, tab sis mas zaum no Phem Eb yog ib tug neeg tshaj lij lawm, Phem Eb tsis ntshai. Txawm tias huam nab kiag los Phem Eb tsis ntshai lawm. Thiab nws kuj yog ib yam txawv tshaj plaws li. Phem Eb kuj nkag mus ntawm ib lub tsev me quav qub qub, Phem Eb qhaub kiag mus tsiag lub tsev lub tub, tab sis ho tshwm nram hoob nab kuj txawv kawg nkaus li. Thaum ntawd Phem Eb kuj yog tias mus pauv khaub ncaws, pauv khaub ncaws tas muab daim daub npog xwb ua cas ho li pes tshwm nram hoob nab poj niam lawm thiab. Txawv tshaj plaws li, Phem Eb mas ua keej tiag tiag li, keej tshaj qhov keej thiab lauj. Thaum ntawd Phem Eb kuj los txog Phem Eb lub tsev ua cas zoo li muaj ib tug neeg nyob hauv tsev lawm. Phem Eb txawm saib kiag mus ua cas yog Nas Ej xwb sav, ob niag muaj pha las zoo yam nkaus lawm os. Daim nam kuj cuab kiag pais zoo li no lawm xwb, kuj cuam tau yam dwb dwb xwb tsis paub tias yuav zoo li cas thiab, ua tsaug ntau.